Nata game to nata sa atong championship match ha. Team Cebu City versus Team Karkar City. May daong nasa game 1 ang Team Cebu City. Ang champion will receive 6K and the second will receive 4K. Mga kaibigan, sa ato ang 1 D-League. Ono 0 na, 1-0. Servisyo Kulapo para 2. Point na naman. 2-0. Kulapo to serve para 3. Batman. Kini. Naigon tok mod ni Saddam. Malasay Saddam eh. Duha kapatay ni Saddam sabit. 2-0 2-0. Bola sa Team Karkar City. Servisyo Jubel. Saddam to Batman. Kini. Wah, kabot ang tira ni Batman. Side out side out. Size. Servisyo Jason again. Taray ka na igingoy katong bunala. Wa kalihoks Batman na to eh. Grabe to tiraha eh. 3-0. Jason to sa para 4. Jason again. Santoy. Lungis eh. Lungis ang depensa ni Batman. 4-0 na 4-0. Kini para 5 servisyo Jason. Win 5-0. 5-0 na, 5-0. Giduka na mga players hasta mga nananaway kay kadlaw na Parendol Thundero Spike courtesy of Jason Bulhon. 6-0. Jason to serve para City. Batman to Jason. Jobel. Out ball na naman. 7-0. Servisyo Jason. Batman to Jason. Kulapo. Gilataan ang team ko Karkar City. May baw Siyantoy na lang na munda ko. Out ball. Servisyo Jason para 9. Jason again. Lobo gata di Kulapo. Saddam. Latara. Guko Jubel. Likhanay na sakto. Kini, tagak na. Naka-counter si Siyantoy. Side out. Servisyo Siyantoy. Para 8-0 ha. Jubel. Side out. 8-0 in favor of Team Cebu City sa atong game to. May daog na sa game 1 ang Team Cebu City. Tok mo di Jason. Kotang maral.
9-0 na, 9-0. Saddam to serve para Jace. Saddam again to Jubel. Jason. Side out. Servisyo Frank Martin. Side out, side out. 9-0 ha, 9-0 to score. Servisyo Kulapo. Santoy. Sadam. Patay na, buhi pa oh. Na. Lapdos ni Jason, di madawat sa ahensya. 9-0. Servisyo Jubil. La. Jubil again. Ah, grabe bala Kulapo eh. Di mapunit eh. 9. Kini para Jis. Siruhan pang kontra. Batman. Overhead. Jubil gilabay sa gawas. J0 na, J0. J0. Shantoy. Wala po. Ah. Sadam. May puspos. Muspos Sadam mo. Ha, iyatan na no? Ah. Grabe. 11 na, 11. World away na, para champion na. Para champion sa ato ang One Day League ang team Cebu City. Ang team na ni Jason Sadam o ni Kulapo. Wala, champion na ang team Cebu City. Oh, they will receive 6K. Loser ang team Karkar City will receive 4K.